Jaipong ahavar kacheleng atovar kemesen kavedet ajok rat atum kacheleng aphan katora. West Karbi Anglong ajahak adim detpi alama pasunse. KCS longri amei ningkan 25 kepleng. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arjik tha birta angton pen. Number 13 Langhin constituency angkang arlo mesen pen kacheleng atovar non anta kavedet ajok Jaipong arat atum kedam kevang aphan thedung akesung kachetong nangrinti aputhak rat atum pen KAT News apherangke Robin Bey kahumri dam ahut birta pachinidun. Karbi Anglong District arlo ko-an one rat atangka kuti kuti padamdet aphi anta kacheleng atovar mesen pen kaselam kavedet ajok pini arni an nanglerok aphi setame Jaipong arat kacheleng atovar kememedet ajok katora thetanlo. Langhin ahithi pen Jaipong ahavar an kilometer 15 sose kahelo do. Bonsetame Langhin constituency pen MAC kilik along kehaidun abangphutin atum setame mesen pen kacheleng atovar kaselam ponji aphan asapta kamatha ponpedet ajok Jaipong ahavar kacheleng atovar palangbung vokvaksi non anta rat atum cheleng nanglo. Lapen rat atum hormu order kepon kevan ke aphi alamlo. Kachelengji aphan anta kasiksak hektik lang pusi rat atum pen birta pachinipon. West Karbi Anglong penang an adim detpi alama kepasun tenedet pusi Baithalangso pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong Baithalangso PWD saikam lapen Borthoiso LP School along ta Bharat Swadhin kelong arni along pachetondun pen detpi alama apor ateng talondunlo. Bang angru detpi alama kangthurdun ke mesenlo. Detpi alama Bharat Swadhin kelong katalon arni kangsam porphai pho apor lama pasun nangpo. Bonta arni kangsam throk ra achitim apor anta Baithalangso PWD saikam along detpi alama apor ateng pen kepasun abang avedetlo. Halapu Borthoiso LP School along ta Paipai 16 adap nerkep ra achitim apor anta detpi alama pangjar ponlang. Arve jangaret apotsi lama pasunsedetlo pusi school athanbang pherangke angno ningje. Borthoiso LP School, প্ৰধান শিক্ষয়িত্ৰী আৰু। আচ্ছা, দেখা গৈছে যে আপোনাৰ স্কুলত ফ্লেগ বৰ্তমানলৈকে ওলমি আছে, এইটো কি কাৰণ হ'ব পাৰে? হয়, মানে ছাৰ, ৰাতিপুৱাৰ পৰা যোৱাকালিতো বৰষুণ নহয়, সেইকাৰণে এতিয়া ক্লাছ গৈ তেতিয়াহে নমাই দিম বুলি ভাবিছোঁ আৰু ছাৰ। এতিয়াহে নমাব আৰু? অ। ঠিকে আছে। কিবা আছে নেকি ইয়াৰ যদি নাই, যোৱাকালি নহয়, ওলমি থকাৰ কাৰণটোৱে জানিবলৈ সুধিছোঁ। অ, মানে ছাৰ, বৰষুণৰ কাৰণে আৰু আমিতো যোৱাকালিতো মানে উত্তোলনটো কৰিছোঁ, তথাপি নমোৱা নাই আৰু। এতিয়া স্কুল গৈহে ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ লগত এইটো হেৰি কৰিম আৰু। Jengkha KCS Zonal Committee penta longri amei ningkan 25 kepleng aningkan along pachetondun pen Ruptalin talonji. Ruptalin katalonji aphan Jengkha KCS longri amei penta tirikam amei non hetjong sengpon tanglo. Karbi Jutang Amei mate KCS Zonal Committee pen aningkanvang Durga Puja ahut katalon Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Zonal Karbi Youth Festival pining anke ningkan 25 plengtanglo. Ningkan 25 kepleng along pachetondun pen Jengkha KCS longri amei penta chesik chedangponlo. Karbi akhei ajutang ta ingchupik, Karbi akhei ajutang ta langmepik. Setame penang Karbi akhei atum ajutang ko-ansi angdang nei ma, ko-ansi kepaphrang nei ma, laso abangke paphrang thekthe. Lasi non pining aningkan ason athak jongsi kadokave Karbi Anglong along la Youth Festival mate labangso jutang kepangtang, labangso asai angdeng pining ason athak jongsi keklem pon doplo tangte Karbi ajutang setame angtang anke ledunpikji lapen ke kadokave chini atum setame chini lake ning theklong alam. Lasi pini ladak Jengkha Zone atum setame non kevangji chiti achiklo kapedo ponji labangso riso riso ejang Ruptalin karcho ponji aphan chesik ponbom. Labangso kachesik along alanglitum rat aphan kopisi kepha ponji ma koson kacherap kachetudun thekji ma labangso aphan ladak Zonal a committee akongchunbang ta do lapen ke ladak kangthum karni a committee kongchunbang ta neli alangtum asap sap arju ponji neli ning hanglo. Kedamtang Jakhong achiklo tarik 51 arni si nelitum Jengkha havar amei atum ahin pen hadak ingdeng 25 mate Ruptalin asengkan karcho ponji aphan nelitum tirikam amei sengponlo. Lapen labangso tirikam amei keseng pensi pini labangso kechengsi asai angdeng pu hisap ason nelitum ladak kachepate aklam pen chenglok ladak hithi kulat lapen anpara sitame ladak kaprek kaprek labangso rat atum pen kevang along kelang ponji labangso avarsai along nelitum kipi ponji aphansi jasemet pini nelitum ladak adim aklong kapangthai kechengsi asai angdeng abang nelitum dengponlo. Lapen labangso kedengpon along ake-ongdung tirikam along klem cherapdunbom, keklem kacherapdun labangso abangphu atum pensi labangso akam abang patirpiponlo. Jengkha KCS longri amei pen Kheroni Chengbong aklam alongsi Zonal Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji adim aklong sungponlo mate pathiklo. Paipai 15 arni Zonal Festival kapadoji adim pangthaipondet aphi Paipai 16 arni tirikam amei asaiphu ingpupon-etlo pusi Kheroni pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Tirikam amei asai hem kelut amei along jutang aphan kachinghon abangphu Boleswar Hanse, Sildubi High School athanbang kehoi Atul Teron atum chetongdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo-ingtonpon-ik sinang. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Rubber Board pen Paipai 16 arni Diphu Lumding atovar anat kedo Theso Ajur Gojen Timung rubber abiri along rubber kerot atum aphan seke pipon. Prime Minister Kaushal Vikas Yojana varsai pen Paipai 16 arni Diphu Lumding atovar anat kedo Theso Ajur Jogen Timung rubber abiri along rubber kerot aseke pipon. Karbi Anglong Autonomous Council rongsopi lapen phirthak saikam EM Ratan Teron arideng pen kangpu aseke along Karga ameiphu Longsing Teron, kongchunbang Soising Rongpi pen chenglok Rubber Board asaiphumar chetongdun. Paipai niphai 15 arni Bokajan Police Station angkang Dhansiri aroi along inut Mintu Dhar pu abangphu lang kejang pen apran kedam kechitang arpum longpon-etlo pusi KAT News apherangke Bokajan pen birta nangpale. Bokajan Police Station angkang Paipai niphai 15 arni anerlo apor bang 4 jirpo po atum India Independence Day arni aning arong kachipi pen party kechobom ahut inut Mintu Dhar abang lang kesundam amat lang kejang pen apran kedamjoi kethitang arpum Paipai niphai 16 arni, arni kangsam porphai 3 apor malom longponlo. Non Bokajan Police atum cheparidengponsi postmortem aphan saidenglo. Laso aphisi abang arpum ahem asor atum aphan hodaiji pusi police atum pen than pachinipon. Birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, like bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.